Torta de choclo en 3 pasos. Paso 1. Licuar todos los ingredientes. Paso 2. Volcamos la preparación a la fuente y agregamos el queso. Último paso, hornear a horno fuerte. La torta de choclo es una de mis preferidas. Es súper fácil esta receta que te comparto. Si te gustó, dale like y suscríbete a mi canal para ver más recetas.